Osoro, Eh? mbuya ore? Mbuya naye orache? Mbuya nde, tenena ande. Naki bono? Mbuya ande, nachire ndagokwania iga. Mbuya mono. Ekwarwera naende kwa amang'ana ande kwabwatire? Yaya, Kwarete? nka narwa, nacha Aye omwate goika ngopime buya nonye estyle ngokorigereria. Nonye estyle ngokwana naye goika ngopime buya naende osang'ana gwachakire gwekora naende omuya bono. Yaya gaki osoro Tari akware koboria iso ng'a kwanza tari iso. Gose ntata. Ah, tari akware komoboria ng'a ore- arete orete omorero ng'a ase ari korwa seino? Pore osoro Pore ki? mwanchete koria chibesa chia tata, osoro nki? Kwankwanire genda onye gokwana kwange karua aa. Tiga tingoaka, tenena buna ore igo kira. Nabo Nki? nagosuka suka eh. Ntete onkonye mo- morusie tata echela gaki enchara yandire onde taiyo okondugera. Osoro bono ngosika ore. Nyabenda. Eh, gaki Nyasaye namaete buna agokora ebinto biaye. Igoro kware koboria ng'a ndeterwe omoro onserigwe, rero ore ng'a mpo tobakonye. Pore pore gaki osoro Ma bosa ino onye buna kware omosani koboria ng'a iga nebenki, inche inche Pore. kwaigwa, inche ne NGO, inche World Food Program, Osoro nkorunda bosa chindagera emisada, bosa aye inche ne nomosani o eserekari, tata. mosani gento ki nkware gonseri kware gonseri korwa ekero are gonseri aro bono, natigete koba omosani. Yaya bosa aye nomosani oye naki nache twende twende gaki onkonye amorusie echela. Omanyete omonto agokorigereria iga mpaka yaani ne omonto aigwe ogokonye pi, lakini inyora ase nagochaka ase buna kwaigete ekenyoro eke na sigara iga, inche nkakororera amabera ngachaka kwe mpaka ntagete goetana na gesare. Naki omanyete nabo bado okondorera amabera Koenda oko omonto takorora monto mabera boire boire, naende tokong'aina abanto, omanyete egento nkere opimete bono. Naende iso nomanyete buya pi, kende oria nonye mbabo antivirus gose onde bwensi, obatebie ebinto ebi buna ebikori ogontebia. Naye gwagankonyire korwa kare bono gaki to- Korwa kare riria aye gwachete amo iso naki okoroka kare? Gose kare eyio ya moiso onde. Nyomenda, tiga ngokanie iga, yaani omonto otakire nonya okomiamia namiamia ama gokwana naye, onga aganto kororobete pi katabwati mang'ana, omwana bw'eng'ondi, lakini ekerecha kere enyasi. Gaki bono ase. Tiga amiamie iga on- ontebie lakini tiga ngotebie ekeene. Rusio, inche na iso, otari iso kwanza. Omanyete nonye komo nonye komong'aina ng'a tata omino nomanyete nonye naye tari tata omino. Neri ng'ombe timbwate emechando yane emenge. Nang'ainereti ng'a amang'ana aya lakini okionda ere ntata. Nakobeka okionda omobuko. Okionda Kana ntata. komobeka omobuko bagoteba omong'aini otari monene naro kwang'ainire, egento egesinini kiang'ainire omonto omonene. Osore rende gaki ase ogwancha kwao gaki nagoseroire Arwa, gaki. tiga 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 gonkwanera igo. Tiga pi. Gaki enchara Neba ng'a yandire. neba ng'a neba natorigwa rero, naende onsabe kegima obokonyi tingokora. Osore Timbwati gaki gento ng'are ndagokorere. amabera. Tiga omanyete Oroche ng'a- riria antibochaberia aganseri, bono ase taiyo nkoragera twende bono bwogo. Naende koigure chinguru chi'ogonsareria egesare. Yaya tari gesare ngochia gosaria. Gesare kwanza akonyora agokomiri, agokorusia chimioro echi mpaka. Nchi ndagere. Karwo, kwanza otakeire orengereria buna ogokora, ogende omorengererie iso oywo, buna akorwa echela, omorengererie buna mokogenda chisukuru, inwe bono mwabeire abanto ba- ba- babwaterete chisemi. Genda, karwo. Bono Tintageti gaki mang'ana ao aye baba genda. bono gaki bose twende gaki onkonye tu tata arwe echela enchera yandire osoro. Inche kwaigwa nere oyanchi komogambera arwe echela? Oyo bosa aye na omosani oye Tindi mosani oye eki nagokanire, naende ekende? Aye na omosani oye. Ah, eki yaya, ekende? Yaya aye na omosani oye ngwachete mpaka kaye na omosani Eki otari oye. koigwera omweti omotwe otari tindi kwenda goko gokonya okiondo, ang'irete echela, agansereria mokane, aka ebinto akorete na ebinge. Karuga. Kwanza ng'inyore, aye naye ochagete ebinto ebinge. Onye onye ntatageti echira chinyinge aye, Tari gwancha nkogokemba nonye ne rigena Ose ngwoka omotwe naende osoro ogogochia naende banto twende. mbamanya. Twende aye. Twende orusie tata echela, gose twende twende bwogo. Igo ngokania iga, tiga naende ng'irorere erio omoerio. Buna oko ng'irorere erio kabere ng'a nkomborie ore, ngokwakande oroe. Genda, tindi gochia gokonya iso, naende tibwati ndagera, nigo otari gokoragera mono nonya okio onde nateba, tinkogo tin tintageti mang'ana ao, timbwati ndagera ngochia gokora. Bono gose nkoragera rero rioka, kogwancha twende tata arwe echela oche ondugera. Ngokorageria ndagera na egento ekio obegete mabwo okong'aina okio onde ng'a nkeiyo. Gose naye omanyete bono aye otete tata andabi. Ntagete bono nkorere igo, onye gotagete nkote nchi gokonya okio onde, naende onye gotagete nchi gokoa endagera, ntagete ochie otebie okio onde bweka aye omonyene, atige gosaria chinsa na echibesa echi chikogera akoirwa echela, omotebie aye morito ore takoira sukuru. Naki aye Aa, osoro inche aa, togotwara ediri tata tokwagiri buya igo, Igo ki- ogende otebe. Tinkomotebia. Aa, Tinkwenda amotebie. toigwane nkwende ore komotebia, tochakere echela eywo ande oramoteberie echela ime. Na inche togende mwane rinde koroseria endagera, ongotebi gesare akoroseria endagera. Yaya tokorenda ndare aragera, alafu twende tomotebie. Agate na omonto omo omwana ande ogopima obongo, nkwampimete rimo, Yaya togompima tingopimeti kare. gaki osoro. Timbwati mareri ya obongo. Aye egento ogokora, ancherana kwanza, tebia Bose okionde. eh bose nkere lakini bono ng'aki nkomotebia. Ng'aki bono orengereti kogenda esukuru aro na egento eke? Nabo nkwenda nabo nkwenda mpaka inche nyigure. Ati? Nkwe nkocha kwenda esukuru. Aye egento ogokora. Nasoma. Egento ogokora tiga nko advise, riko konya gochanda okiondo, genda origie omonto omo okonywa amarwa okere ebirogoro abanto barakonyuome kwanza gochii Inche ah ah yaya, naende nimbwate tiga ngotebie esolution tinkonywa engiya, inche na monto tiga ngotebie okonywa esolution amarwa engiya, gose okiondo tabwati mokungu naye tori mwana oye. Inche nomwana oye, osoro Osoro. ndiriri mono ang'ainereretie. Naki embaka mokorotana na omwana Ah, omwana. Nyamenda. Inki mogokora? Mwana abwate emechando emenge na ebikori kwanza nimwe moraigwane. Aa, nkai ogochia tata, inche tori gonka, inche nomonto omonene ekenyoro eke bwana, tiga gokora egesaku eke. Bono mokogamba nagochia otame. Ngwachiete okomoyo gose kware kobaberoroka igoro ng'a okominya gochia omoyo. Aa, eh bwana omokungu oria mbwate agonkorera bobe sana. Buna inki baba, isoka yane. Omonto omong'aini. Tata echela abwate turiri na abayuti bachete marogoba bakamoira. Ngwachiete komorora nkomoirerete endagera. Aye nkwachiete, omanyete iso, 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 iso nabo togotaka tomokonye lakini omotwe abwate omwomo pa, lakini iso aye nimwanchete. Naki aye bono ogenderete? Mbuyande, Eh. enchera yandire tata Enchera yakorire osoro, omoro osoro atari gokoa gento obeke omonwa. Titata mang'ana Bono osoro bokiondo. Osaba omosani bokiondo gwatagete goita igoro ng'a nabo nabo abayuti nabo abasibwa moende nere. Yaye nagecheti gosana, igo bono naki? Egento nkio. Naki bono? Bono aye moire bwa bochaberi Ah, omino. inche aye bochaberi Morage. omosubati oria omanyete are omobe sana. Ando igare ase gontinera nse ebusa imoke egati tari bono Bono aro nokorwa rigende nonya na ebiasiari, yaani tintageti inche mang'ana abo, nomanyete omwana oyo ebinto ang'eteiri, nomanyete okionde ebinto ankoreire, bore ki? Bore ko bore ki? Bore ng'ai bore ke aye, bono omwana buna oyo oroche ogochanda okionde bosa bosa bosa, egento ekeene pi, mwana oyo tari bwa okiondo. Ekende ekeene pi, okiondo agoecha. Tori bokiondo, tori bokiondo, maybe maybe tu tu tusirie amang'ana ayo chini ya maji lakini Eh, atusirie. nonche nombiga okay. Aye noibo okiondo bono. Inki otamotebia nobwate enda? Ai. Ago- Agochanda Enda enda Mwana oyo abwate enda, abwate enda. Nobwa ese nobwate enda lakini Ako inki otogokorera? Timeti. Aye, omanyete omwana omwana one omuya sana. Naende ngatete omwana omuya gento. Ah, omwana oyo naba nabwate vision by the way. Omwana oyo eh, tobare tomokonye. Inche nang'o aye nang'o. Gese naye, tokonye omwana oyo bwana. Toto mbuya ore? Tinkogokonya inche? Inche daktari. Omwana oyo tiga tokore iga. Omwana oyo omwana one abwate vision bwana. Omwana oyo tari gokina. Vision egento ki? Omwana oyo tari gokina naende baba. Enda neyaye, ngiakonyekorera tari igoro yane lakini Yaya nakogora inki ngokonya omwana o bwana. Onye Omokonye, tinkomokonya mokonye, inche nabo nkomokonya mokonye bwana. inche. Lakini tagete inche nkai ngwesoria amang'ana ayio, mokonye aye buna otagete. Ah. Oyo, oyo mokonye. Bono baba. Bochaberi ngocha ara mokonye Ah, riga Bochaberi, inche akomokonya. na omwana nkoa advice iga abana bakine. Bono baba aye, in fact ende eyio emetienyi nere nkobwate. Emetienyi Bono, ebere. Ebere? Ah, nabo ngogokonya. Nabo ngo notete ngokonye? Plan togokora aya? Ah, ah, kiria amache gese gwasinywa komokonya. Chituru kenda aye, kenda aye, rusia ong'e chinga amasega aa bono aye, ore okora amaiso gocha iga, gese nkoboria okirete kiri. Aye ntete gokonya baba. Notete ngokonya? Eh. Bono ende eywo, egento ogokora omwana oyo tiga torore naki tokomokonya. Nki omino Tori toteba? kogenda morusi tata echela alafu. Aya, ke, tata mino tiga raria obokima amari omanyete obo. Ati bai Tiga raria vitamins mari kidogo. Amari ogotata kwa omwana oria? Mwana gese tiga morusie enda bwana abe buya nimbwa abasubati mbare ekenyoro aria bakorusia enda buya kabisa tata. Omwana oyo naria aratware vision omwana one omong'aini tata, naki arakine nende omanyete rende atware enda noba tagokina buya, akogota bwango. Antivirus ting'ancheti omwana oyo pi oyo nomonto ntatake gotegerera lakini pi nanche tiga ngotebie ekeene. Nkwebekera ore nkweretera ore ebinto ebi bamaboko ago. Tari nkweretera. Nkweragereria ore Inche omonyene. nomonto mbwate experience. Nkweragereria ore omonyene. Experience nimbwate. Nkweragereria ore omonyene. Tari nkweragereria mbare ng'a nakonye. Omwana ache kochandeka Aya, iga. experience eki kiago. Gese baba nobwate vision otagete korigereria ebinto ebi bosio. Aye rusia enda. Tata mariogo. Onye nonya nyagitari omonto gakomachi gokuka na ebinto ebi ogotata ebi bire Aya, onye nigo inche nkogenda iga aria rikorogu iga, moretere abeke monwe. Aya ntwere tiga nagotebia, inche tiga tintageti ntagete ng'erusie egento eke naende ng'ombi ng'a tinyigweti kende gionsi. Ebi na ebinto birarete chimira chi chi ebina ebibe yaani nonye na abana bago bandeke barekere. Ah ah. Motiga anyore ase akonyora gochia. Ya, Mwana nkogotare tata aye, nkogotare. Tiga tata, tiga ngoka. Totageti atokwame baba. Sawa, morusi, morusi, nkwareterete, nkwareterete oyonde, nkwareterete nyageti areria amare rikamokora buna akorete iga. Yaya no nobororo bung'ao bwaye tari obo. Nayogerete nyageti arare ebarimo. Tari ebarimo eriogo ria obororo bwa. Aye. Bono aranyure igo tari konywa tari ritakere one times ten onywere ma one times four. Okoa omwana oyo, gose kwamotete chichagi ibere kera rituko. Ya bono aye inche Anywete eyemo yoka. Genda aye. Akabe ebarimo. Yambisete egento ekio. Baba tiga ngokonye aye. Timwancheti lakini mokorere igo nere. Buna akoba ebarimo iga. Rusia amasega aa, ore ase gotwerwa aye chisesi chitori bosa. Nomorogi. Inche omorogi aye? Omorogi. Gokwaka baka gokwaka egogo, gokwaka chibanta ama, aye baba. Bono omanyete nase komoita bobe, baba tiga ngokonye. Aye, naende eng'encho okorigereria iga aye, aye na omwana mbwenerete gogokonya sana. Nomanyete ninsikire ekenyoro eke, bochaberia omanyete bochaberia amang'ana aya nigo are amakong'u pi omotigane aye, naende monyore bosa nere ase kogenda mochwate bobe omanyete inche. Ang'e obwate bobe nose ore namache komoita, na ekero amaiso aye nkorora natama, eywo omanyete eraboite bobe. Bono aye ntagete, Jakobo aa, nyika ang'e baba, nyika ang'e ngokonye, nyika ang'e igaa. Nkoratora inka ang'e. Bono ntagete gokora iga, omong'ina nare iga aria, ntagete akweriogi erio orusie, orusie endara. Bono riria orakine baba buya, naende omanyete bono iga, igo obwate enda bono iga, igo bono igo nabo ngokorinda buya, nabo ngogotuga, eh, omanyete bono tokobwata mo tokobwata mbegu, eh. Ogokondenda naki naende bono. Gesoko gese bono enda eria onyuma ntaragenda kinko kingochi koyia eriogo riria, okong'a emisa iga. Nanyerenda kabisa kabisa, tokobwata pi tata kaba omworo. Inche yaya antivirus Yaya. yaye bono. Tiga bono ngote mo yaani ngokorenda buya kabisa, okong'a aye emisa, eriogo eri rigocha iga, riri riabwata buya, rirwo Yaya. ase ki? Ase ki buna ngorekana buna nde smart iga buya iga abande mbwate chibesa. Yaya ng'oboete riria nabo omwalimu ang'ainete bono rora buna nde Ah, inche. omwalimu oria, tata omwalimu oria na omonto omonene na inche nogichana egeke bwana. Inche nimanyete ebinto gese inche nomonyagitari bw'ekenyoro. Mbe bono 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 aye okobwata amang'ana y'osoro. Anti bochaberi aramanya bono Bochaberi ko tagoita. bochaberi komobwata iga, ng'okire inse boke busa imoki, takonyara. Ngomoitera bono iga gwakwanire atoke ang'e ndamoite bobe, bochaberi nare ang'e bono, ndamoite bobe, tochi buna narigereirie, arateme bobe inche. Ngachiriririri, bono egento ogokora, egento ogokora ng'a ebinto, Gaki ng'a emisa aye. inche yaye Riri, gaki eriogo eri kiri ogocha, erigokorenda buya ende osoke tata okine, ningoseberete amaye baba. Inche tinteti. Ase ki? Ndigerie aye eriogo lakini inche inche misa yaya tinteti. Ase ki? Naende smart? Nkobwata naende enda naende Aya! inche. Kora ndike buna kinde smart, tiga tiga natara egesmart Eh, ora. smart Ari ori, ore, ori. Omobisa smart nere ore ogotiga buna lakini- ogotiga omobisa oyo. Roche buna omobisa akomesa. Rigereria aye, rigereria. Bono omanye kwange ebachelor eye. Inche chin tinteti inche. Ah, rigereria aye. Tiga aye ngokonye ne ebachelor, torochi. Nindoche. Ase ki bono? Nteti kobwata enda naende. Aa, tokonyerusia okong'a emisa, inche maete naki ngogotiga baba. Ase ki? Igo bono tokogenda ontige nsa? Nkwoboa. Igo otagete kontiga ogende nsa? Gose gwateba ngonkonya oo. Eh, inche ngokonya aye. Bono inche yaya gaki nkobwata nde enda naende. Tiga na amang'ana aya obwo obwo obochaberi omo omanyete obochaberi okoete obwo obochaberi mobwatera nkomong'enta omanyete aye tiga amang'ana obochaberi nkomoita bobe aye. Ng'a emisa aye, ng'a emisa onde oroche iga ase orotaiyo, twana gochia aria iga, konya koria chichapo, twana nakure na hoteli ekebanda babaye, ngokorenda ki? Yaya, aye tata aah, oroche inche omonto obwate ebinto aye baba, ebinto nimbwate, nkorenda.